nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chechi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Werere bya umwancho wamo rigerali litukeliga lya ramisi chitariki 24 chiomotienye ogatana kabro mwaka bachirwa na 25 tingaki amange gantakane kwa chinsemo ao ime na isko yagusi na bali mwancho murigerali bali banchete agosali ali matenga restoring bro na mangana mabesere tukolera reto kumanya gwanga oyo kamanyikanire muna alikogani ganya kabaga gosire mabugaye kolende umwancho murigerali na magara kwa algenese kyonga chinsebere magoroba ya lero cheni ngongoro kwa ronyo toto nyagiri kurense mai manyererio ni gotoko bwatrenere Wilson Makoli na ani gatiana kwa algenire asemaro bale inche naletire para naletire umuriro aye ndogyo kanda etokonye nendo kwane nagaba no ito simbarachi motebya bantaba ebakogenda chikilomita enye motiko bucha mache Mirobali yokobekwa Westima gokoreka ase chinsemo chiebunge gitucha cha North inse iyo muwasiri we chinguru chomorero Opiyo Hundai Omo gumerebwe county ya Kisii kogendere mirobali ya yogosira ebyombe awa wose empowerments Epara ya Nyankongo Nyambera Windisburg Igo ya sarikira si miaka yonsi ere eternity 5 gorobekana kubwatakana ne chipara chimbe kwane kwa chinsemo ao ime ye county ya Kisii
Mwancho murigereri ekionga chinsebere ni gotoko chakurwa ase county ya Nyamira anemono chinsemo chebunge ya North Mugirango atokuma muna mbasukano nigo nyarakoboko kwaniki wa chinsemechio ase abantu batana bare banyaka bagotigirwa chingoma chintindi bagente kurwania gotikurwanira amagimabo ase nyagitali ne ya Nyamira igati abanyaka bakubatiranirwa anombasukano yo no mwalimu w'eskuru ya Magonga Junior Evans Nyamoko ase bono kuboli kwarurwe abantu kuba maiso ase chipara anemono kukeania mebasukana ngabneyo kuna muro jack sendi yego ya beire gari yana nengo tirimbuka yarenge nekero yari gotirimbuka yari go chata high speed yang overtake ekero yang overtake lakini ya overtake ne speed gete yari ngiguru yamanya gocha buna yane go shitia kona narora ge ko we style gete namanyanga ejete gocha gotobo buna ya ika ya utieni sani gete yari ngemutu yane ya gari gotira nari ya ikereje ya nyaka ya onchora chiko chiari gete direction ya mugochiro abantu baumia lakini nande bakabaka twabashugurikire twabekirege gari beru nyagetari turi gari menja no che bibigie ko nacha kurumoino ne gari anda na gocha kuruguru wono tinamanya na kitu abataja kanyo twagure setimanye tina kijare na ta kanyo tugwetense amakanga nari go chibuo gwaya ona boyo roche mo ndereba kibata magosi ndereba kibono tinko manya kyagiro yoruguru no yoruma ate bono tinko manya aro timanye tiga kitindochi oyo mate timanye tiga kitatu matanga twale kwaenda kuwaya bona ina litwa ikire rogora ira twata kwewe ni kirori kya uri kingo tirimba kananya nanti ogweka ndake kire tora boli tindira bakipa an ekina nyargo bakingo batebi tiga to nyargo bakotoko babangaribu ase para twanyargo batoko enda ase speed yere ya semono elinde to nyargo batoko kwa nyama yabantu chintereba chibe maiso nande mba bagutwara ibirangari gusa umuntu ule angena ru transit angena rogendera kugamba nere libaga bwenete ko concentrate asebara ikyarere nentereba igo babe maiso ana tintereba gagichiba burunga nchiba sagoitaba na mwancho morigerto tigarete na mangana yugoro himbasukano epara amatuka make magayo mbasukano mubebwe para kwane kiwachinse monchage chauria na mono epara ya gechauri sotik nigo abarai bege dini na barandi abomera na chinsemechio na gukora amasabo mune inchire yemo iyo kunyara kweswana negatike moika iligo kianie mbasukano yaberege kwane kiwa chinsemechio atumbasukano yoni gabantu gwetane batana babere basiretie amagimabo igo twachagiga igase ubusabamo asa mangana bete nsamo isonde achari abete mbekaira abantu batana na batatu abu nabo igo chiachari chabire pale sinyinge metinyange tatu yarire guchimaga na ndentu asiria abantu nsa ne pale ye kororkananga abantu baito na barabo bachire gukora biashara se para iguru yagera karachigari chikucha baitera roro nechi matatu nchiri chigotena nsi gari okonyona chiro chyo abantu bibete igo ekera charme yakoba yagera twanya turamo ya twakamune nkoba igo lero twacha twakwanire ibintu awao ambe no twacha gusaba Nyasaye alenda abantu baye namba ibere iyo tokuolia serikali yetu ya Kenya banyare na omwanchwa omo ligereri ego bwatakana mono basikono nyataka bakwane kwa chinsemechio chekichauri nigo county gosa serikali ya county Nyamira kura no mugavana bwe county yomusiki muminya libo yanyakobeka ko bwatoka obokonyi bwe chinchira au wechiate ya mate abairi nabago abasani babali abanyataka bakobwataranirwa hanu basukano yo ase chinsemechio asaba nane basiritia magimabo saba igo baruete Nyamira County no muswati oyomo okuruku Cynthia Petris igaro mokulia alisobo mabera kwetero mubasokano oyo gwe paroba our excellency governor Amos Nyaribo na batwalete ogoichano konene na mabeba mange na ase statement yaye agatebanga nachi kunyaraga kobaga gokonya na kusira chi family echi chiasire guna bamwabo asomo basukano bwepara ebone program nere yatogendererete twarorire chi family kadha ase program yo mugavana iga tokogenda ase family yasire guno yo mwabo twabaye ndagera
eye kunya kubakonya batware chinguru ekero bagenderete kubangira amatangayo na ekofin na omwanchwa omorigereri rituko ria rero nigo omo waziri bwe chinguru chio mulero gose energy and petroleum omosikopio wandanye ara emiroberi yo kubeka chistima chinsemo ime ye bunge ya kitutu cha North county ya Kisii mwiga boigo nyara kabago ikiruna muno mujumbe bwe bunge yo omoske Chavet Mokaya Nyakundi yana amo negati ya barai bande munagotuma mulkito Daniel Ontiri omwaziri we chinguru chio mulero omoske Opio Wandai otebire na chikobwatisia omorai wense asogwikirania chira che na munaso kogendera koika chinguru chimuliro asichinsemo au na buna kero Mokenya na bwate aki yogotwara umuliro. Mimi kazi yangu pamoja na wizara yangu ni kuhakikisha ya kwamba tumesaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi zake kwenu, hasa kwa mambo ya maendeleo ya stima. Na tumesema ya kwamba kama serikali ya kwamba mambo ya stima haiwezi chukuliwa kama starehe. Ukwana sensemo ya irianyi na chimo echo chigotoka sebunge ya kitutu cha North imiye county ya Kisii asomorobolio bokogenderia obogekiobo na oikirenwa na barai au ni boigo agendera gotogia omokia bumurai bwense kimagendero. As things stand, it will be very difficult for people who have got no agenda to form a movement that can defeat Mheshimiwa Ruto. And I am happy that Mheshimiwa Ruto has embraced national unity, has inculcated a sense of national unity by bringing all communities together. I am very happy. I'm very happy that for the first time, hii nchi iko na umoja kamili in terms of inclusivity. Asense mwende omorikyo butambe ase wizara iyo osegeta abamenye ko batukembwa oyobogeki westima mamincha nerichiko nase chinga kejo abarai bagokerege tambo kirekyo. Ukiweka sima hivi wewe weka mita yako uachane na connection ba. Kwa maana tukiweka illegal connection hii transformer tumeweka kama ni ya 50 kVA tukiongeza watu ikuwe mbaya iongezeke iende load ya 60 ama 70 hiyo transformer ikichapa sasa si umeumia wewe. Amacha ina igure ngoikiande report so Mheshimiwa Governor ntubwate machine erie esegesa amache abantu banywa amache abangera batimuke ere byago sere bugu. Na leo nimeleta viongozi wa kutosha ili wajue ya kwamba hata hapa ni Kenya na watu wa Iriani pia wanahitaji stima, barabara na maji kama wale wengine. Hiyo ni sawa si sawa? Mama atangalia kutoka kwa dirisha ataona ni nani ameingia kwa boma. Si ndio wakina mama? Hata saa zingine mzee akificha mama kwa nyumba, mama mwingine akitoroka, si mtamuona? Hiyo si ni boma mnalinda? Mimi kwa uhakika wamama wanataka vitu tatu. Wamama utaka amani, stima na maji. Tuheshimiane, sisi ndio tuko kwa ofisi mpaka mwaka wa 2027. Na tukifanya vile tunaendelea kufanya, tukikuja hapa hata wale wanataka kututoa watatoa jasho na wataenda kukaa, sisi tutaendelea kukaa. Magega haya y'omwaziri iga nigikirina asensemo yagonga na kugenderia no murubuli yo asebonge yabo machoge chache ni chinsa cha magoroba ukorera asebonge ya South Mogirango asikinyiro kia emonya na kiria gya kababe asoko ene kibuna bamenyi bagokere stimiga nkuribotheregeta seni kya getembe litrene ngoruko Daniel Ontiri. Na muumere bwe county ya Kisii muske Donya Doris Aburi ni gaberega kugendera nemerobali yogosira ebyombe ase chinsemo ime ye county ya Kisii magega yogotwara umurobali bugosira gose empowerment ase ebunge nyalibali masaba na nyalibali chache ase chinga chia etire lituko lyangyo nigaranya kwa gakora umurega onge bunoyo ase chinsemo chebunge ya gose chinsemo chanyamache ime ye bunge ya bobasi mnagotumanye omori Keito Ruth Morara. Omo women rep we county ya Kisii omosobati Donya Doris Aburi nigo agendere no murobuli bugosire byombe imeye county ya Kisii. Ekero mwanga kerete chikura
Ingi mwata getengole. Ingi mwata getengole. Ase ntunde ya gatatu bono nigo Muskedonya akanire gwikirana ase bunge ya Bobasi iri gusira ebyombe ao omurobiri yuranyare kobago gukorekana ase umucyonya make ankyo kitariki 25 cy'umutyenyoyo wo mwaka wa 2025 ase umusangiririkano yuranyare kobago gwikiranwa amono mukonyo bene bumurai bwense umuske Faruk Kibet omonogeri bwe bunge umuske Moses Wetangula amone gati ya baraibande abange omusangiririkano mutangani nigo nyalite kubago gukorekana ase giti kya Nyantura go imeye bunge ya Nyaribari Masaba kitariki 15 cy'umutyenyo gatano narimo wo mwaka uyu boigo uyu kaberuka nyara kubago gukorekana ase giti ya Taracha ewodi ya Birongo imeye bunge ya Nyaribari chache ase mesangiririkane yo nigo ebyombe ao byabeire ko babigosirwa ase kinchera buna okoegwa ebintu byo gukorekera emirimo nabande koegwa nonye netugo buna chimbori Abangira tutakwerwanira tutukichombe tutukichimboli. Kingo ripoti ya Getembe TV ncheni gonkuru kwa Ruth Morara. Na umoncho mwaligereri abamenyi babonyando egotoka chinsemo chia bonchari nigo besokena kwemurunganiria epalembe ere chinsemecho ibanyaka bakubolya mujumbe bwe chinsemecho gotu mujumbe bwe bunge ya bonchari muske Dr. Charles Onchoke kunyaka bakwane kiabuna epare yabeirege koroswa nabo umuske Onchoke nigaena kiego etrasenchira yesime munemero bilionsi yo korosya epare yo nero na kubwatakana amo nabanyakonda kogendera kuligwa igoro yoborosya bwe pare yo Mulikito Tiponi Asanya namange. Parenze yangu Muislamu wanga actually. Mwana timbu ati morembe. Abana baminte bakora pare tuturunga nokomo. Emambia ya lero ni gabamenyi bekenyero kya Bonyando ke Rwanda egotoke meye bunge ya Bonchari. Besokia asokwero serie para maega yogote bange pale yue ekorwa chinsemo chomosocho goika chinsemo cha Rwanda yabeirembe nakoba obokongu nonyana sogweta. Onkoro kwa magana Wilfred umukachi gosoma nyene ekenyureke kia Bonyando ki Rwanda epare rera asitutene inyo nigekoruro ekogenda nyabiyo mate asitogwetera ki Rwanda na nige gosoka wrong side nigo twachira se pare asiri tukuliara rasengi sababu obotuko buara muno tukukwana iga buna mwaro ribitonge bichira se pare murario ito nigo yabu no muntu rero maragoba nigari nyagitari muno tukukwana iga na igo omwana boda boda minto nere gaumiete igo yatubetereri bono mambia buna bana boda boda twaboka twariya baisani umuisani yo moto egari emwaro rire kona kubwa tushikiri buga twaenda buna bana boda boda twari gicisiringi nkego twabwate twarua twagoromoromu omoromu no twaretire gaiga asingincho kubeke pare Nonyana bo maega yogo chandeka asobotumiki we pare ywe buna bamenyi benseme yo bakorera nigo bemurunganiria umujumbe webunga ya Bonchari Mheshimiwa Charles Onchoke ase bagotebanga nigo abayebete asamagenderero Bono yo mindo na watu amata chikula nyingi sana kurwonchari lakini bono ngese tukete bono kwa twari ngotombi bono daliko jiata kore gasibronge no ane chipasa lijoka iga rueta abana bari siko ya Bonchari tariko baji basali iga eta bari Bonchari boka bagasoma Bonchari bono naraka tebanga Onchoke ere none sare bono iga tiga igunga tuamwangire asengenjo tata ko tokorere gas umweshimiwa oyo nto igoko banganga ngo cyari se school gite primary ko Rwanda primary ya Chikoronji go senke kali koronchio nga yago etira Chikoronji gente kyagera pare ko gendo takorete teyo egento kende ya gatatu tutagete ntubwate kinyagitari go sentubwate nyagitari yite ko kworoche abantu bakuru kuna bakirwanda kenyoro ya Kirwanda nga kibagwa access kinyagitari eyo onye ntokorose ligwe para chinsemo chinde nabanchari tutali chinsemo chinde ogende sobo kere para pakali kodi likorete elirosiri Maiga yaye asokoro tota oroboti kurwa bisi yo mujumbe webunge ya Bonchari omuske Charles Onchoke nigatebanga epare ywe nigayebegete asimiro biri yo chikoroisigwa nabo igo nechigo ikirana asobwango amatukare busio Let's talk about the beats was supposed to have been done like meeting yosene ene ya erire lakini the beats kia non-responsive or in the according to Public Procurement Act every tender. Speaking now, they are doing evaluations in Kisumu. I hope Majibako Lebuango Kera. Netweko Lekera is doing the evaluations. Majibako Dendabawa. Kanganga Yaro Satuwe.
onye targeted na the beats were non-responsive. Tima dire ronga gie chinyumba chabo chirabe. Lakini none byombe ndo matinga kibara akane. Kuripotera gitaseni kia obwanjete kia gatembe kurega sebunge ya Bonchari egotoka imeye county ya Kisii terana nigonkoro kwa Dipon Asanya. Na ase bunge ya Kitutu Chache South anena mono chinse moche jeko jogose che ward ya Kitutu Central nigo apamenye chinse meche banyara koba abakwe murungania anena mono ogotarosi wa gwepara ekorwa asamani katamna Windspark kuika Nyambera asabanyene gosaba menye chinse meche banyaka bagwe sokya na kobolia kobwatrana egati yo mwamsie we ward ya Kitutu Central omoske Duke na boigo omosike Anthony Kebagendi okubwatrana egati yo MCA bwode yo mosike Duke Nyarango na boigo mujumbe bwebunge ya Kitutu Chache South omosike Anthony Kebagendi elikwana kibna epale yo ya Rosigwe omulikito Samiyenda na mange Abamenyi bensemo ya Nyankongo eyigotoka ase ward ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii nigobesokia litukolia lero na kwemurunganiria epara ekorwa Windspark gwekera Nyambera asabate biro nigo etari gweteka kero imbura ya ture abagambi to bajorete batokonye epara ya Nyankongo Nyambera Windspark igo yasarikira ase myaka yonsi ere etanitie 5 Emaro mujabe kirwa semenya asandons ingijita bekeria se pareye bone gekorekana muri ya 1960 gose 1970 kurengana n'abamenyi bensemeyo nigo bateba buna obosombi nigo bwabiro bokon anemono ekero embure gotwana nigo egotumeka n'abantu bekingenjo ao ngosokiere cham kurwe town abantu banyamira li baba kwende town center ebagwetera gatia basoke Windspark bagende Nyamira igo echam gotwakeani kabere abana be school no bara Atato abana bagosome mtisi mbamenyeta separate serikali una ndunera tokwanje tabyo gosokino na matoke kuruma tokwanje tabyo no to kuru to kwegere kuru no to timbo pareye nongwetaga nongweta ojane pipi njiro moende pipi nigo bagoririe umujumbe amono mo MCA kwena kyabuna barosirie epare iyo iligokonya asaba sombi bana njengora kinyor magotorosarie para rosia senterere ndongeri yase na fasire magotorosarie mugokotire mugamba karoche ndi okwana na abisi yo mujumbe nigo banekia epare iyo nigere egatie chipara chiri chibekere ase budget ucha korosigwa ase ebunge iyo nagosaba abananchi gotwara obotwereru epare iyo mani many roads chi starigete kidogo Chitara Rosibu, but lucky enough, these roads have been handed over to a second contractor. Using a collect post in Facebook, I highlight all the roads those were last financial year, and that road is among the roads Chiluma Vector. Some of those roads will be charged or now, for example, Parali Hakiore, Embas, Musojuma, Macheko, Roga. Nyamapitaro chigenderetero construction pale aisaba wetnetiko neronege so pale ya Nyambera nero tolo sawa ni chito baba need to be patient because in the 30 money contract so only yesterday to kwanta money contract como te llega ne para ni sinjimbo ya giri okiate gra ya get that road ila nyanto wa kwenye but sirena tsawe tachamu some of these roads especially county government roads na chindoje chigote cha toletera liberera kuripotera egetaseni kyagetembe Nchensam Miyenda na abasaya nigo baboligwe gwesokia na kubwata ibande anene mono bali bekire myaka yo kubwata ibande unenjera mu kuyarigania asobo chole barne bo mwaka bwechirwe na 2052 aniga kwanwa ase chinsemo chie bunge ya North Mugrango ase ekiama kya UPA kegendrete kulikia abantu ase ekiamekyo nabo igo kubalikia aliyo panyara ko baba kwenyorera goskuru basemia elibanyaka baba kwenyorera ebibande na kuyarigania sobo chole obwo mulikito fatiga Disemba na mange baria batabwati ebibande nabo igo chikadi chechikura bakureirwe bayanekebuna ngotwara bare ebibande ebyo buna nakyo enkuba yoka yokoreta amaunchirio yoburai ime yense nkobori toro bisi yaito ya Kerenyo ekicheiti baiga abantu begode yaitibo tibagamo kogenda Kerenyo mubwatera rai itibuga mtoto aliyezaliwa mwaka 2009
saa hii ikifika 2027 atafanya nini? Atapiga kura. Kubwatikana nayo nigo abamenyi be wodi ya Itibo bakwanire obuya bw'omuguzi bwenzi kumugwatesia omuske Dr. Fred Matiang'i osio bwiganga yaye yokuria ekirogo ky'oburayi bwense nonya nekegusi kere kiere igikukwana iga bauri bange bakaura tario mwanchio ebu emiaka bakamutigo kona guchana bosaigo emiaka emenge igo omwanchio twanyoriro ku Matiang'i kagiti atumutarire Matiang'i atenene patito ya UPA eligago cha kwenda sema seria na ya kitaifa etokera ntu no mugusi nturaroro eligago cha kinga kieria korugusi to kochora bachumbe 13 masienga ko ndo bishirita kuneka straight millions ya banda bonse gukwana ekero kegeikaro gyokubarika abantu ase kiama kya UPA be wodi ya Itibo bakorawa no chief coordinator kurwase county ya Nyamira John Moriasi nigo upa basingereire buna ukorikia ababwatani abangase kiama ikiga nigo kiraje komokonya Matiang'i ekero bawicha waisaranza erio kubanga serikali igocha ase wodi ya Itibo twarenge okora registration y'abantu baita ase party ya hupa naende bunande nirete sub county ya Ekerenyo. I have a target yoko register a sub county ya ito all over bwangu iganto enda chiwodi chin okora registration tuachake ile Itibo naende ntuchikore chions twa register abantu 42 nena ali baka banda bachira abakengo igatora abantu 50 chingaki echecho mbakwanira siasa asebagikiria abarayi baria batari kugenda amona Matiang'i no muntu bwate track record engiya ase Kenya alisafisa mambo yalikuwa huko education si mnajua Matiang'i safisa Kenya safisa kabisa alisafisa education akasafisa mambo ya security alisafisa kabisa mpaka kutukua na any problem onde gakie nago sororanga onye mogusio ndo kare gukwana maminja ya Matiang'i to sabira nyasa kwa bebe na ndo irane alia abumwa kwanirwe onye no mongi na chierusa onye kuangire abangi na magega tole ntasomete na intwe no komyo kibaka omongi na tokoroka ntogoro cherusa mumanyi atige koira Matiang'i ebichara no yo minto osoro korumate osoro igubu yakpi tigana omurayi abagusi bachorire babekire bosio inko report algetembe kurwasi chabisi echiga chomo MC bwe wode ya Itibo ejo chigotoka imeye bunge ya North Mugirange County ya Nyamira Mchefatigad Yesemba na ya matrio musubati Rebecca Nyanjama kurwa ekenyoro kia ekioma kebabe nigo ya nyarkoba gekonyogokera ritkulia lero igetambukiro kyo mwana siasa ya mogulta chanwa ko botokera engombe ya mabere eyura chikoba gekobakonya ko egendera libarwa banyene muligito podcast pokara namange Rebecca Nyanjama no yomo babalia bagendereta gwitere chande menga sebinyoro ime uburo yiga gwichinsemi chiga che ekenyoro gikioma okura chitu imeyewadi ya Itibo nigo akwerera enchera asogete na boigo konyora obolemu bwiga indukirerete kunganya gwicha sobon okorwara kwane nanyorete ngaya nase nachiete nkanyora omwana oyo mono narwarirete ngachanga bera kabona nondikai chan magakobori chikuraga chakarangeri classmates kiaye katogo ikorora kanyora incho yo mono tugasomete nenda ninde marete agambura misinga nange ng'ombe kulengana muna bamatabe nigo baerere nchira gendere ko bagagukina omwana oyo yomo oyo anyoreta soboko ngobonene wetira sogokora chikonda nganonya karwarete egento twana kirebuya asengenja hairere bake ng'ombe linda nyare gukonyera anya kugure sabuni kiara twamurendiro roche bakaikire iga onyugwete buyango teba mbia mwana gafana tiganya sa museni anakobororo neri tukerigaria rero tukomera namo ni amatega ero no mogoko monene asekiria ngani banyorire ng'ombe yiga iyo korenga namo na barabo batebirira tukanyara ko bageko mokonya Rebecca ukini umwana we naboigo kwenyorire bisagu biragendere ko babikomokonya so we ko bwensigiga eng'ombe ye nabo abamura baminto bakondikeria amabere bananyore besa nagori sabuni kera tindi kwenyara ngine no umwana nere mukineri
no muswati mwarore marite amagoko okomuguka na kwa gutari nyimbe ithai guchenji gucha kubagukude na kukuoka gakingote ijanu mtu na mbia mono na ndigendera gukonya abantu bandi buna gwatukonyire ndunto terine na bakachitega cyumwiso nigento bamenyekora sinsemechi gabagendere ko bakomotogyo muske Walter Chanua asa bagendere ko bakori bari bya chinkwana na necho cyabwa tukiramo na bari bakomobenga gesiasa abuna bagoterie rieta ryo mwana uyo ryo mugambi uyo no mugambi ogokora twarure na maiso abagukwana ntwana korege ntukiabo wari tokorira mangi andi gabwato moyo murabuse tabwatike mwase nkoro yaje ni gagokonya bakabana basini kabachire buoye kumukwania tabwati kinyongo wasitabwati emokaso moyoye ni gakorwa kende yonse kiria kwa banta banene kya kwa bakabana igabwata mabira manene tutetu mumuromo kukumnyoka gwangu otoletere ebintu nabangina una aba tutomete ase barwete kurugose inki baye tugose ne mintu baye rubitara libakunya kukurama tikabagusa ase bakogusa guki omweli oye nigo bagende ko bakomwakira ngambe yamono omuske Walter Chanua ase baganire anyare ko bagagotambe yako bakokwana ko bakonya abange ali bagwate mechane ngabone yiga ase binyoro ime tiganya sa moseseni naira nairi ngambe yamono nandende no magoko monge program ye Chanua gwatendo china na beire ngiye ko garando china tadi ntutweka konyire ngombe na konyite na bantu bane mbali na roche gweta ndoche program ye aine ngia yango musabera nyasanya kumubeko na ndaendere gokonya abantu bandi boyo ingo reporter getaseni kyo wanchete kya gatembe kwa sinsemechi gacha ekenyero kimanyekana na ekioma okura titu ewadi tibeme ya bunga ya North Mogrange County ya Nyamira inchi konkuru kopole cup okara na boigo mwanasiasa gusoyorigetie kerugo kyo bujumbe ime bunge ya Kitutu Church South Dr. Andrew Maubi nigaboria serikali kwanekeria abananchi oborendi bwabo na boigo nigamenta kuboria na bali banyale kwa gosibali bachorire barabisi kwanekeria abananchi amagendera korengana chira chibaliete chinga kibali koligia ebirogo ebibale bonoiga. Security is a national government function. Mbara bo wanataka anga wago ikaransia aba chief imekutano bagenda bagarure minister for interior wana abasigari babwena tabakomento bamentwe wana chigali che patrol chimentwe so that security ase area yaito ebe burunge aba isi abantu bateberete buna nateba 2 term na 1 term chinga ke chitadiracho anya Fred Matiang'i no mosiketo sigete mono umwana oito lakini chinga ke Matiang'i toja komoni guzi yonse itabire Matiang'i so ekara ko ne Matiang'i wagorira abunkirende ke atigara chinga keji abantu batige kona kwebera ke Matiang'i twenzi tumubugate bagende baende national government baligeria abana inchi ebintu biri baganeti buna mangana ya security ba make sure chi police station nchiro chisaine abasigari mbaro bayisaine chigari nchiro che patrol so that nane kare security event ya chire abasigari bamenyoka bwango bakonya abantu na mwanjo mulige gati yabamenyi korwase chiro ya Kyomoncha imegwodi ya marani ase bunge ya Kitutu Church North ni gora urbaso okirie na kuboli abanyaka bagutingarirwa oborendi asichenza mechio ayango bwatakana nebikore byokubura kuborendi bwanyale ko babo kwa neki kwa gusibenya kwa bikwane kwa asichenza mechio ase obonjorere bwabo bwabire bokogosereribwa etwaboka chinsa chia saa 7:30 na turune jirani kero yanyoranga estima ya bwana ya butoirwe nebintu byane bebe kurwa seji grill echichi chigasi go chaibwa chigasi 12 Arusha kurwa se grill yake nande babate timedinga kibabu na tukalinde na nyanga yoigo ile kabisa baigorete baka Rusi gasi chikuru mechonsipi twemoka mwendo wa saa 9:30 twagenda se polisi ya Riomba yele karibu na itwe twaripoti ile twata yobi ne ya gatatu na ibeirwe kurwa se mochioyo no mochonde nimbate se amyari Kenya ono yabire bana nenga enaro mwanjo muligere ligo ikirabwa ntokorera ekeonga chinsebire asenchira ayo boikirano korende tokwirana koru mutima kwa mokeigo nigo tokugenda sinzemerio komenyu kuja kebo chenu tunyago tokukwana na Dr. Ken Amose onzarigo kurwa sinyakita World Fit Health Center nyago tokurigereria amange igoro yobogima bwawe igo tosko challenge ngo ku Harun Ototo nyangiri kurwa nseme menyerio nigo tokubwaterana go tokubwaterana na Wilson Makoli na boy kurwa nseme transmission niga korwa Mike kendo torboligerio buya miaga Tembe TV ekionga kya musi
Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokolemire mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucyo go busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa marui